Hast enig idee wat foar wynkracht dat it no is? Ah, 7, soms 8 miskien. Ja. En kin it dan wol? Dat gaan we zo meteen zien. Geen idee. Hast it wolris earder dien? Uh, no, met sukke harde wind noch niet, nee. Nee, noch noait eigenlik, nee. En, en wêrom dan no wol? Ah, voor de kick. Ja, niemand staat op het water en ik wil als laatste dit jaar nog op het water hebben gestaan. Dus ja, dat is ook altijd wel een sport hier een beetje op de club. Ja, het ken zo wel, maar dit is wel, ja, dan is het met één rakje wel gebeurd. Maar ik hoop dat hij nog ietsjes gaat liggen de wind, maar nou ja, we gaan het zien. Stel je nou voor dat het misgiet, wat dan? Dan hoop ik dat mijn mede-collega's of service mij opkomen halen met een bootje. Maar ja, dat hopen we. Zwemmen, dat wordt hem denk ik niet. Succes, jongen. Dank u wel. Nothing to hold but the memories and frames. Oh, they remind me of the battle I face. Without your love, without you I drown. Somebody save me, I'm going down. And I don't even know how I Marco! Jo. Volgens mij ben jij zo gek als een deur. Ja, dat zeggen ze wel eens, ja. Ja. Maar was het leuk? Ja, koud. Maar wel de moeite waard. Ja, zeker weten, zeker weten. En denk je nou echt dat je de laatste bent? Ach, geen idee, we zullen het zien. Ja? Ik hoop dat het nou snel dichtvriest. Dan kennen ze niet meer. Maar het bier wel de moeite waard. Ja, zeker weten. This is what it feels like. Ik ben hier 12 hele dagen al bij de GGZ aan het werk in de blommenkas. En dat is prachtig mooi werk. Ja. Ja. En heeft ik mooi geholpen bij de Krystmerk? Ja, ja, ja. Ik heb onder andere Rijdsnijd, Boetendoor. En dat wie ik weer prachtig mooi werk. Ja, ik vind hier alle, ik, alles wat je dacht vind ik prachtig. Ja? Het is voor mij je vakantie. Ik zit hier al 25 jaar op de groentekas. Zo? Ja, zeker. Dat is vrij lang. Het is gekomen toen ik overspannen werd. En ik werkte toen bij sociale werkplaats. Heb ik gewerkt en toen ben ik overspannen geraakt. Mooi hè? Ja. Fikkie stoken is altijd mooi. Nog net. Ja. En de wind er wordt bij. Ik ben hier te gast bij Mind Up, hè? Wat is dat? Dat is, ja, hoe noemen we dat, Anton? Mensen die aan het werk zetten hier voor de GGZ. Die mensen die zitten dan hier aan het werk. En waarom ben jij hier aan het werk? Ik zit hier op het G G Z-terrein en als ze mij, ik zit bijna een jaar hier en dan hadden ze het me zijn van, maar wat wordt werk voor die ziekje? Nou, ik zei, dat lijkt me wel wat. En waarom zit je hier? Ja, yield is minder. Van alles. Ik ga op de kermis werken, dat ga ik min. En dan hadden ze zijn van, dat is net goed voor dat je op de kermis aan het werk. En ik ga geen hoes, dus waar maak ik dan heen? Dus ik kan wel erg op straat of begin te zwerven op, naar mijn huid, dan mijn huid had er ook niks aan. Dy is ek al oer byna 70. Dus mei jild omgean, dat is jo probleem? Ja, ja. Ik, as ik boadskippen mak fan de middei dwaan foar it itensieden foar de groep, dan giet de begeleider even mei. Dy sjocht dan wat ik útjou. Want oars jou je gewoan te folle út. Ja, ik moat oer, ik mei net oer de 25 euro oerhinne. Iedereen die het er zijn steentje aan bijdragen. Sommigen hebben alleen zich bemoeid met timmeren, anderen hebben het schilderwerk gedaan. Weer anderen hebben metgeholpen om de boel in te richten. Super. Iedereen draagt zijn steentje bij. En het leuke is overal een prijsvraagje in voor Serious Request. Ja, natuurlijk, want dat is het goede doel waar we voor bezig zijn dit jaar. Ik ben al een heel skoft allinnich en op lêst rûn it wat út de hân. Ik die oars niks as gûle en ik koe net sizze wêrom. No, toen wie ik dus eigenlijk super iensum. En toen ha se my fia MindUp, de wurkfoarsjenningskap fan de GGZ, ha se it advys jûn om hjir ris te probearjen yn de blommekas. En no, dat wie it aai. Dat wie, ja, dat wie, dat, ik mei de minsken en it wurk hjir allegear, ik mei it sa graach dwaan. Der is noch noait iets west wat net moai wie. Ik heb even een hele verse pot. Dat zijn normaal Koffie. mooi. Ik denk ik haal even een nieuwe voor jullie. Ik heb begrepen dat die krystmerk hier al 20 jier is. Ja, klopt. Ja, zeker. Ja. Ja. En jullie hebben alle 20 keer meiwurke? Ja. Een kerstmarkt is toch gezellig. Dan komen de mensen bij elkaar. Nou, een praatje maken en zo.